Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔrɛ min gɔaa Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛny. Kuäär malä puɔ̱th kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn cin mama mual diaal ci rɔ nyɔk luny jɔk. Cä lat ɛ ɣöö juɔk ɛmɛ kɛɛliw ɛ lat mi lat ɛ kɛ kui̱ gua̱ndan. Täämɛ thaa 11 kɛnɛ mi ɣɔ̱ thaa 11. Duundɛ ɣöö cä nhɔk ɣöö bä rɔ guran tieek kɛ duŋ gua̱ndan kɛ ɣöö banɛ duac ta̱a̱ rim ni kɔn. Yio̱w wäl kɔn ɛ Kuɔth Nhial go̱o̱rɛ kä rɛy tɛth kä Luaac Media ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuäär Yecu Kritho te kɔn runyɛ kɛn kɔn diaal a thil ram päk ɛ cɛ te runyɛ kɛ. Kɛ ɣöö banɛ gua̱ndan banɛ yan ɛ banɛ kɔŋ rɛy tɛth kä Luaac Media ɛlɔ̱ŋ ŋa̱c jɛn ɣöö bi gaat Nuɛɛri bi kɛn ɛ la̱t. Cɛ dhɔl Nuɛɛri cɛ dämɛ dhal mi cärä kɛ nɔmɔni. Ala ɣöö jɛn go̱o̱rä bä kɔn ben nyɔk kɛ löŋ kɛ jɛ. Mi ji̱n gat Nuɛɛri ci welcome kɛ lɔny mi bo̱o̱r go̱o̱rä tɛɛndu. Go̱o̱rä tɛɛndu. Babadan cɛ ruac ɛ gua̱a̱ canɛ nɛn kä video dämɛdan cɛ post. Canɛ guic kɔn Nuɛɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣän raan ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö cɛ gua̱n cɛ nɛn. Kɛn go̱r kɔn kɛ nɛ Kuɔth Nhial ŋuɔ ba rɔ̱dan bɛ luäk canɛ diet ɛmɛ liŋ. Twix, perché due è più di uno. Nuova Wonder Tint di Garnier, protegge dai raggi UV. Kuɔth Nhial puɔth kɔn. E le macchie per una pelle più uniforme. Mi ci raan jek yɔk kɛ jɛn man mɛ Nuɛɛri diaal ɛmɛni. Wä go̱rɛ yɔk kɛ muɔl diaal kɛ bä ciɛr kɛ muɔl diaal. Bi ciöt ben gua̱ri piny ni kuurä. Biak mal nɛ Kuɔth Nhial in gɔw. Cä kɔn cɔl kɔn nɛ Kuɔth Nhial. Bia kɛ mal. Canɛ gua̱ndan, canɛ support. Kɛ kɔn ca kɔn jiök rɛy ri̱n i̱ Kuɔth ca wä lunh guur kɛn muɔɔr kɛ ba i̱ Kuoth bi tëk bi jiɛny wi̱i̱ muɔ̱n. Canɛ gua̱ndan, canɛ kök yaŋ bɛ bal, yaŋ a kuak kɛ bɛ bal. Nɛ Kuɔth Nhial in gɔw Nuɛɛri ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Ci Kuoth Nhial kɛ bi li̱th. Kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe mɛni. La ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ. Yio̱w wäl tin, yio̱w wäl pa̱nykiɛn kärɔ̱diɛn, bäl kɛn yaŋ gua̱ndan ɛ bɛ leny. Kuɔth Nhial puɔth yɛn. Run kɛ kuthun. Rɛy kɔ̱k ɛ dee. Ɛ kui̱dan. Cu pet wee jɛ ɣän jaŋdu baba. Ti ba dhɔri. Ɛ liɛŋnɛ jɛ, liɛŋnɛ jɛ. Ciarnɛ jɛ gaat kä kuanɛ ciɛɛr i̱ kuurä ni rɛy tɛth kä Luaac Media ɛlɔ̱ŋ. Kuɔth Nhial puɔth dhɔl Nuäär kɛɛliw gua̱n diaal ɛ kɔn cɛ. Canɛ gua̱ndan support. Cu yi ki a kulaŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth yɛn ti jɛ. Cu ɛ pet wee jɛ ɣän jaŋdu baba. Ci lia̱a̱ ti rɛy wa. Lia̱a̱ mi thilɛ gua̱a̱ mi dee thuɔ̱k jɛ. Mi ji̱ ram tekɛ Ethiopia bä go̱o̱rɛ yieku, go̱o̱rɛ biriku. Gua̱ndɔɔŋ ni kɔn. In wec mi ti thi̱n kä ciɛ jɛ bi gua̱ndan support, cakɛ ji̱ welcome a lɔc ni bo̱o̱ru. I̱ thilɛ ram dee wee. Kä thilɛ mi ci tuɔɔk jɔk kam ciën ɣaa. Ëë duŋ wan jiäŋ. Ti jal kɔɔt tämɛ. Gua̱n ni kɔn. Gua̱n ni kɔn lɔcdiɛn tɛth. Kuɔth kɛn ni gaat kɔn ɛ Kuɔth Nhial in gɔw. Do̱r kuɛ luɔ̱ɔ̱k, do̱r kuɛ Kuoth Jehova, kɛ do̱r a wec kuanyä. Ey man mi thilɛ pɛ, Kuoth ɛ duera. Rɛy luny ni kɔn kɔriɛn. Kuoth ɛ dueran. Rɛy luny ni kɔn kɔriɛn. Ci lia̱a̱ ti rɛy rua. Liam cɛ run waŋ, liam cɛ la guam. Ni cäŋ mëë cäŋ gua̱a̱r gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ ram di nyuur baŋ. Bɛ ram ni lɔr baŋ kɛ thilɛ mi ci tuɔɔk jɔk kam cien waŋ. I̱ duŋ wan jiɛŋni. Kuäär kul ni lɛ loc kap cuɔ̱ŋ. Ti pal ji̱ kɛ wäär, do̱r kɛ luɔc, do̱r kɛ Kuoth Jawba, ku do̱r a wi̱c kuanyä. Ɛ Kuoth Nhial time man a puɔthɛ, time man nyi̱th ɛ Kuoth Nhial a puɔthɛ bɛ rɛp. Kɛ ci Kuäär Yecu bi lieth kɛ ɣöö bɛ diit kɔn bɛ ka cakɛ diit kiɛ ti liakɛ gɔɔy Kuɔth Nhial kɛ kɔn. Bia mal nɛ Kuɔth Nhial ti tɔt ci ben tɔni. Ala an bä ni ŋän kɛ jɛn gua̱ndan contribution kä Mama Mual Diaal. Kuɛ ben support ni gua̱ndan. Go̱o̱r ɣöö gua̱ndan ba kök yam ni gua̱a̱th ti tin ran Kuɔth Nhial la tɛɛndu. Ɛ tɛɛndu bikɛ ciöt Jesus. Ɛn tëëkɛ gaat kä ti go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱diɛn. Ti cä ciɛɛr mindan. Ci la dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyiëëŋ. Ala wi̱c mi cual i̱ Gambɛl ɛ ji̱ kɛ gul kɛ rɔ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ Gambɛl mi cä gul nɛn wun. Bia liɛŋɛ jɛ, liɛŋɛ jɛ. Mafia family, tamali sual. Biga mutayo, yugudana abudano, duyo chumi kama tubadno, Anyuak na Nuer, kele kele no. Na yo, weze dildino, asacho. Weze nisa dildino, na nyazi, weze nyazi. Ziga waka zina munulo ka Anyuak ziga. Zi sota galo tawakum. Abrana man bala, bulena man bala. Ye politiko nyo ji tarafi ala. Izi na matalan bagara no man bala zi. Ya msabur, ya mtubur. ስለዚህ, zi no man tenya. Bid rasu ilam. La, la, sai, kun dia. Mana gara toji nyo, nyo. Na ye bitayo ulu watat. Gulbata nyano dalle. Gin munum sra ilam. Ila bi amal share argu. La bino share mitara gulat. Ulu wata Israel lu. ስለዚህ ፖለቲካ ደግሞ እንዳታስሩኝ ነው አንተ። እኔ ካሰራችሁኝ ምንም የዋሶ ስድስተኛ ክፍል ነው የተማርኩ። እኔ ፖለቲካ አልተማርኩም። ዱርዬ ነኝ። ሀሺሽ የሚጠቀም ሰው ነኝ እኔ። ግን እናንተ ያያችሁ አልጠቀምም። ዋላ Yo, yo, yo. Jɛn cɛ mi gua cɛ la läŋ dhol tɔt mɛni. Ala wee ji̱ Gambɛl ciɛ mar gul kɛ rɔɔdiɛ nhɔk. Ji̱ Gambɛl gul te Gambɛl gul kɛ rɔɔdiɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ko cɛ lat ɣöö kɔn mɛ nyunɛ gua̱a̱mɛ ni gaat ber ka cin kɛ kɔn gaat Nuɛri. Mɛ nyunɛ gua̱a̱mɛ ni thilɛ nɛy lät kɔn nɛy tɔ̱ niɛ piny ɛ gua̱a̱m piny ɛmɛ ni jɛn gua̱a̱ nɛy tɔ̱ cin. Ci nɛy ri jɛ yiëk ɔ ri jɛn dhiec nɛy kuɔr jiäk bi nɛy cam. Ala thilɛ nɛy lät kä kɔn ɔ kɔn ŋuɛ̈ni. Ciɛ mari ala kɔn ri cuali ji̱ Ethiopia go̱o̱ri ɣöö kɔn ɛ banɛ guic cin ɛ gɔaa. Ala wi̱c muɔ̱n ciɛ mari kuäärɛ future kä ti cuali gaat. Dee jiök ɛn ɣöö nhök in ci dhɔl ɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱p mëë nyuur kɛn kɛɛl cin mi kɔn guic tekɛ thaar kubri ɛ gua̱a̱r nan ɛ nyuur kɛn thi̱n. Go̱rɛ ɣöö yɛn ɛ diaal a ji̱ Gambɛl guic kɛ kui̱ gaat. Raan mi kuany kɛ ji̱ ɣöö bi nɛy ti nyɛ tian in bikɛ kulɛ ka̱m nhial. Jalɛ di mi ca ji̱ kuany kɛ jɛ mɔni. Ɛ kɛn pa̱ny kɛ bum kɛn la ɣöö den ɛ la den ɛ luŋ ruɔ̱ɔ̱c thilɛ lät. Thilɛ lät nɛy kɛ ca nɛy moc kɛ lät. Ala wi̱c in daan guɛc jɛ Gambɛl mi daan ciɛ mar thil nɛy ti go̱o̱ri ɣöö dee kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö cäŋ ca lɛm ni ca gɛl culture kɔn. Ca tum a tum ni kɔn ca kɛ pi̱i̱th, ca bä cual ni ca kɛ pi̱i̱th, ca dini ni ca kɛ pi̱i̱th, ca mɛŋka kɛ ŋa̱t mi la cual i̱ ŋa̱t mɛni mi la ŋuɔ̱k mɛni la go̱o̱mɛni ca kɛ pi̱i̱th. Thikil go̱o̱mɛni ti kɔn. Kaar ɣän ti kɔn ŋän diaal. Ala ɣöö dhɔran dee ria̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dhɔran tiek ɛ pi̱w. Ram mi la kuäär a gɛl culture mi cɛ lɛ mi cär kɛn ɛmɔ ci gaat kɔn ilɔ tɔ̱ cär kubrini. Cär mi ci kɔn ila ɣöö tɔ̱ cɛ thär kubrini. Ɛ mi go̱r ɣöö banɛ guic cin Kɔn i̱ di ciɛ jek i̱ Kuoth Nhial kɔn jakä ɣöö nɛy ti di̱t. Ɛn ɣöö do̱r mi tɔɔt dee kɔn ɛ kam nhial di nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ala do̱r ɛ te mi wä kɔl ɛ thuŋ ni jɛ kɛ näk ci kä tɛth ni lɔcdan kɛ jɛn ɣöö dee gat dee ben di. Ni ɛmɛ dan rɔm nɛy dee wec ciɛ ma̱a̱r ɛmɛ dan rɔm kɛ nɛy dee wec ni kä geth thɛr bet. Ram mi di̱i̱t la ker ɛ ni̱n kɛ wäär. Mi ci gaat mi cikɛ jiɛɛn cikɛ wä thuu yiëër. Bi ram mi di̱i̱t bɛ wä ken ni̱n kɛ wäär bɛ yɛ wä duɔ̱c raar ɛ li̱t kɛ wäär mi ca ŋa̱r ɛ yiëër kɛ wä dual kɛ wä dɔ̱ŋ dee nyaŋ jɛ cam. Mi ci ram mi di̱i̱t mi cɛ ben ɛ te yɛn ŋa̱r ɛ dɔ̱ŋ dee guic ɛn wä dee yɛn ko̱r ben tok ɛ yɔɔk kɛ wäär kä ci naan niɛn bɛ jiök wiaa tɔ̱ ci ŋa̱th tɔ̱. Bɛ ram moc kɛ juac bɛ yɛ duec bi ram wä tɔ̱c kɛ wä tɔ̱cdɛ. Jɛn ɣöö gat ɛ future. Gat ɛ future. Go̱ri ɣöö kɔn nɛy diaal tekä South Sudan. Kɔn nɛy diaal tekä Ethiopia ciɛ ma̱ri canɛ guic ɛ gua̱a̱k kɛ future gan kɔn. Ɛ tämɛ tëë kɛ riet mi kɔn ɛ youth ɛlɔ̱ŋ a kɛ ya̱a̱ŋ kɔani kɛ ti la mänh kɛn kɛ taap ɛ kɛ ti ci te nɛnɛ. Kä ɣöö mäth ɛ taap kä yɔ̱ŋ kɛn kɛ kua̱a̱ŋ ŋa bikɛ wee rɛy kua̱a̱ŋ ni mɔ kɛn kɔn gua̱nikiɛn kɛn ɛ manikiɛn. A raan cieŋ thilɛ man kɛnɛ gua̱n kumɛ puɔ̱nydɛ man kä gua̱n. Raan cieŋ thilɛ man kɛnɛ gua̱n kumɛ puɔ̱nydɛ man kä gua̱n kumɛ jɛn guic jueydɛ mäni ram mi thil man ɔnɛ. Nɔmɔ mi dee la̱r kɔn diaal ɣöö mi cär kɛn ɔmɔ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw gui̱ni tin kɔn i̱ diaal a gaat Ethiopia. Kä cä yɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ yɛn dhɔɔl ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ gaatkä. Kɛ la̱t in gɔaa cia nyuɔ̱th. Ɛ cia lar ɛ ɣöö kɔn tin kɔn gaat Gambɛl nɛmɛ Nuäär nɛmɛ Bar. Nɛy kuɛn amä tɔt cam bakɔ jäk bɛ cɛ nɛ yot jɛn dhiec jɛ ba cam kɛɛl nɛ yot kuɔr jɛ ba cam kɛɛl tɔ̱ nɛy piny baŋ ɛ gua̱a̱m ni jɛn gua̱a̱th tɔ̱ nɛy thi̱n. Kuan puɔ̱ny ka luäŋ nɛy la̱t cɛ li la̱t mi jäk nɛy mi dee nɛy wä lɛ thi̱n. Dhɔr mi a kɔn it Christian i̱ go̱o̱rɛ guec mi di̱i̱t. Cɛrkɛ mi cɛ lar kä Baibul nyuth jɔn ni ɣöö nɛmɛ i̱ go̱o̱rɛ ca̱r guec mi di̱i̱t i̱ kɛnɛ pɛl thiɛkä. Min te kɔn i̱ diaal i̱ Christian i̱ go̱o̱r kɔn ca̱r guec mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ni kɛnɛ pɛl thiɛkä kɛ rik diaal tuɔɔk dhɔran. Ɛn mi daan cä rɔ ri nyɔk luny jɔk kɛ nyaadä mi daan. Nyaadä mi cɔal Atɔŋ Ahmed. Kɛ yɔ ci ciö duri yɔ nyaadä päliäkä. Yo, yo, yo. Ala ɣöö jɛn, ɛ jɛn riet ɛn ɛmɔ ni nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Kuäär Yecu cɛ kɔn jiɔn ɣöö yɛ la thuɔ̱k puɔ̱ny thuk mi lat yɛn ɛ bi yɛ jakä lɔr. Ɛ jɛn lat ɛ thuɔ̱k puɔ̱ny thuk mi lat yɛn ɛ bi yɛ jakä lɔr. Nyamɛ cɛ lar ɣöö gat a wi̱l diaal cin a go̱r ɣöö tëë bikɛ näk. Kɛ ɣöö kuecä mi tɛ̈r. Nyam mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ruac ni ɛ gua̱a̱, cɛ nyam mi da̱a̱ la Nuääri a kueth cɛ luäk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ luäk ɛ luäk mi di̱i̱t. Kä cɛ guic bä kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti kɔn i̱ gul ka ja̱a̱ŋ i̱ thil luɔt. Thilɛ mi jäl ɛ kɛ. Dee jiɔ̱ŋni jiɛ. Kɔn do̱rɛ jɛn 104 kä kɔn mɛn la man i̱ dapä. Ciɛ ma lan mɛ cär kɛ nyam ɛ ca lat ni. Nyamɛ mi cɛ lat Atɔŋ mi cɛ lat ciɛ ma lan ɛ jɛ kɔn kɔn mɛn South Sudan. Kɔn do̱rɛ jɛn 104 ciɛ ma ri canɛ bɛ raar kɛ lia̱a̱ gan kɔn. Do̱rɛ jɛn 104 canɛ bɛ raar kɛ lia̱a̱ gan kɔn. Ɛ banɛ nyuɔ̱th gui̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö wut ɛ cɔal i̱ Salva Kiir ɛ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ cuk ɛ näk. Kɛ kui̱ nɛy mi tɛn ɛ kɔn gaat Jinub kɔn diaal. Nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial cieŋ kɛɛl bi Kuoth ben thiecɛ ben ji̱ jiö mëëdan nɛmɛ mëë cɛ tuɔɔk ŋu mëë ci luäŋ nɛɛkä kä South Sudan. Ɛŋu mëë ci luäŋ nɛɛkä ɛ jɛ la tɛth lɔcdä dhol cɔal i̱ Gatluak Di̱i̱t Col nan. Kä tëëkɛ Baibol mi gua̱a̱ mi la kuënɛ ɛ jɛn i̱ yieen puɔ̱nydɛ mi yieen ɛ wec ciɛ do̱ri la te rɛy wec. Cɛ wä mi ci riɛk ben la wä riɛk mi dee na näk kä yieen wec känɛ jɛ la naan i̱ diaal bi li̱w rɔ ba kuɛn i̱ wi̱i̱dɛ. Kä mi cɛ la naan dee raan rɔɔd leny di wä kän kɛ puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu. Kɛ ciɛ ŋa̱c i̱ wä riɛk i̱ ja̱ beni. Kɔn ji̱ South Sudan ŋa̱cnɛ yɛn ɣöö riɛk i̱ cɛ ben kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ thuk ɛ gaat kɔn kä gaat kɛ ka duël gɔ̱rä. Dee kɔn ŋa̱c yɛn ɣöö jɛn rɔl i̱ kɔn ti la jɛn rɔl South Sudan ci riɛk mi di̱i̱t ben kä kɛ kɛ ɣöö thuk kɛn gaat kɔn. Lɛm ni waŋdan kɔn män. Ciek dapdɛ kɛl kä wut dapdɛ di̱tdɛ. Ala Nueeri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ tɛt ram mi no̱o̱ŋ na tɛt ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Nueeri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ tɛt yɛn kɛl. Ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir ci na kulɛ ŋi̱i̱c i̱ ɣöö na rɔ̱diɛn lo̱k Ɛ do̱r ɔ kɛn ɛ do̱r ɔ kɛ nyieeny ɛ nɛy tɔ̱ juɔc kɛ wi̱i̱diɛn. Ben a kulɛ muc kɛ mi jiäk i̱ yɛn mɛ dan mundun ya ka̱n ɛ ŋa̱ŋ ni wi̱i̱ a nyieeny ɛ kɛ. Canɛ mun ni canɛ kɛ mac. Kä cäŋ ɛ Kuoth ɛ te nhial ɛ dee ɛ nhɔk. A tɔ̱ŋ nyaatdä ci lɔcdä tɛth. Ca wä ram mi kuri ci la duer ŋal ɛ ŋi̱cɛ. Jɛn cɛ lar kä ruac pɛli. Cɛ wä duaar puɔ̱nydɛ la car ni nyin dɔ̱ɔ̱r ri di biɛn moc kɛ riɛk. Kä ram mi pɛl la cär ni pɛlä. Ram mi pɛl la cär ni pɛlä. Kä ram dee lɔcdɛ tɛth ni ɣöö gaat ji̱ nööp ti kɔn diaal i̱ kɛ li̱w ni ɣöö thilɛ cɛ dee tuɔɔk. Dhɔl mi yɛn a nɛn ɛ kɛn nyinkiɛn ɛ kɔn lät kɛl ɛ kɛn gal lät kɛl nɛnɛ. Cieŋ ciɛ kuɛn ɛ kurɛ mi gua̱a̱ bëë ɛ gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Thilɛ ɣöö ja̱ŋ, thilɛ ɣöö nuɛr, thilɛ ɣöö tɛt kɛ kɔn do̱r jɛn bä kɛl 14 ti ciɛ jiäk nuɔ̱ɔ̱p bä kɔn dhath ɛ dhɔraandan i̱ banɛ la̱t kɛɛl. Thilɛ do̱r kɛl dee mi lar ɣöö jɛn bi jiɛɛn ɔni bi do̱r mɛ bɛ lɔ tekä South Sudan cɛ dee tuɔɔk. I̱ duŋdan kɔn diaal. Dee jiökni yɛn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ jɛn görä bä kɔn ben com kä jɛ. Kä nyaatdan ni a tɔŋ. Ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Ɛ ni tɛ̈kädɛ kä rɛpɛ kɛ min gua̱a̱ cɛ la̱t. Thil ram bi ɛ cuɔl ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny bi ɛ cuɔl ɛmɔni. Kɛ ɣöö ca̱r mi gua̱a̱ la bëë lɔc ram mi gua̱a̱ kä ca̱r mi jiäk la bëë lɔc ram mi jiäk. Yɛn ɛ diaal ɛ cär ɛn ɣöö pi̱c do̱r mi cual nueer nakä ni jɛ baŋ. Ɛn i̱ Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Bi gua̱a̱th ji̱ ben kä Kuoth cuŋni bɛ lia̱a̱ döör nueerä bɛ ŋuɔ̱k kɛ jɛ. Jɛ la ya jiök nɔ tɛ̈ ci mär kä cikɛ thuɔ̱k. Kɛ ŋa̱c jiɛ gua̱a̱th ci duɔth cɛ kua̱k gua̱a̱th Kuɔth. Kuoth in cu mi gey na lat ɛ cuɛ manikɔ kɛnɛ gua̱nikɔ cuɛ kɛ mocnikɛ kuän. Ɛ bɛ kɛ mocnikɛ bɛl. Bɛl ci nɛ dee ŋäc duɔ̱ɔ̱p ɛ dee ben kɛ kɛ kɔn do̱r mi cɔal i̱ nuäär. Ci nɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö dee yuɛɛn dee yuɔɔr rɛy dhuaara. Kä cu Kuoth lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic ɛ la jɛn. Cu Kuoth Nhial lat duɔ̱ɔ̱p mi guic ɛ la jɛn. A wä mi rɛp ɛn tetdɛ rim ni pal an nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kɛ kui̱ do̱ran. Mi ji̱ ram pay ben tämɛ lan i̱ ɣöö tiɛk a babadan ɛ tekä wut diɛɛr canɛ gua̱ndan canɛ a kök ja̱ŋ. Yio̱w ri nɛ jɛ bɔ yio̱w ri gɔw bä duundɛ ɣöö go̱o̱rä tɛɛndu ci ɣöö känɛ ŋuak jek ca ŋuak jek. Duundɛ ɣöö go̱o̱rnɛ tɛɛndu. Go̱o̱rnɛ tɛɛndu. Kɛ ɣöö ba ciötdu ben gɔ̱r kä gaat Nueeri diaal bi gua̱ndan ɛ bä lat ce̱tkɛ mi cɛ lar ɣöö gaatkä mi cia car kɛ kui̱dä bi Kuoth Nhial ɛ cuɔl yɛ. Canɛ video babadan canɛ liŋ. Ɛn lɔcdä la tɛth ɛ kɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duaŋ jɛn ji̱ kɛ puɔ̱th kä jɛ mäni. Cɛ wä gaatkä diaal bä ben puɔ̱th dhiee kulɛ go̱r ɣöö puɔ̱th ma bi te jɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ci puɔ̱th ciɛ bi cuɔ̱k. Rɔ ben du ciɛ bi go̱r ɣöö biɛ la̱t biɛ lo̱ŋ ci lar malɛ yɔ̱ny ɛ dɔ̱ŋ ni ci lɔcdä tɛth ɛ nɛndɛ. Can rɔ ben kɔn canɛ kɛ la̱t. Ɛnɔnɔ. Canɛ tɛn kɔn canɛ kɛ duec. Ɛ bikɛ ro̱ŋ. Ala wee jaŋ ɛ tɛk gat kecɛ lar ɛ kök jaŋ, jaŋ i̱ wa ca kɔk ni kɛ yio̱w ti ki̱n i̱ diɔ̱k dollar. Man nya go̱r jiök jɔm mi cɛ kumɛ rɛk wi̱c jɔm bia kulɛ guic yɛn. Jaŋ kɛl mi kua kɛ ki̱n i̱ diɔ̱k dollar. Kä cieŋ kuɛn ban lɛ kuɛn kɔn weri. Jaŋ kɛl wa tëë ki̱n i̱ diɔ̱k. Nyɛ nɛn ɛ babadan. Nɛn ɛ gua̱ndan in gua̱n. An ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. An ci lɔcdä tɛth. Yɛn man nuɔɔri. An ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Gua̱thkun diaal. Bia niɛn ma gaatkun. Amen, amen, baba. Ɛn lɛ diɛn ɛmɔ. Bɛ rɛp. Amen. Bɛ rɛp. Kä bɛ tëkdun kä bɛ rɛp. Amen. An te lar ni yɛ malɛ. Kɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Kä mi cia lät kä. Kä mi cia lät kä. Kä mi cia lät kä ɣä mɛ. Ca lät ni ca lät mi gɔaa. Ca lät kä mi gɔaa. Ɛ yan biɛ nɛn baba. Biɛ nɛn ɛ yan du kuma te biɛ nɛn bi tɔ̱ yɛ ji̱ ci bi nyuur ɛ piny ɛ gua̱a̱ nyuur piny thi̱n ɔni. Ci bi tɔ̱ piny baba. Ku jathin. Bia cɛ thuɔ̱k ɛ gua̱a̱ mɔ canɛ wä kä gua̱a̱ ci gua̱ndan tuar thi̱n. Ala wä gua̱ndan ram mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth jɛ mi go̱r ɣöö bi rɔ bi leth. Babadan jɛn ɛmɔni. Wut in gua̱a̱ bumbum mi ŋɛny ŋɛny wut nueerä mɛ diɛl. Dhɔran dan rɛy wecdan kä wut diɛɛr. A liak a te jɛn wi̱i̱ kɔam kuädɛ mi ci raan dee mi luäŋ a guäl mɛ cäŋ ben a kuäran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ɛn a babadan cɛ tuar, cɛ tuar pan. Cɛ kur a yieen a nɛy na kuan nɛy a dur mi pɛl luaal kɛ kɔn gaat wec. Ma gat gatdun ci ruɔp däk ɛ nɛy. Ma ji̱ ruɔ̱p dee kɛ kɔn kä luɔ̱k kɛ nɛy ci ni wä yuɔ̱ŋ ci liɛɛc. Mɛlɛ nɛy ka̱ŋ ɛ ja̱ luaar ci bukda wä duëë ruac cu jɛ wä duëë. Network rɔ kɔr yɔ bɛ ben. Nak ni ruac curu kɔ kä kuäär yɛ waŋdɛ liɛɛn ɛ ruac ɛ wecdɛ. Bum ni lɛŋ jaak ɛ bi yɛ ker mar kɔn. Lat kɛ ni guɔ̱c ni jiɛc yɛ liɛɛk. Ji̱ muk ɛ cɛŋ geek. Ti wal guɔ dɔɔŋ ti kuɔ. Network ciɛ marɛ. Ŋäc jɛ bi̱i̱ kuɔ tueth duŋ ciɛ jul la kɔn lɔ tueth ɛ. Rom nyɛ ni ciɛ ŋuan dɔɔŋ. Cikɛ cuɔ̱ŋ cikɛ buɔr kui̱ ci nɛy ko̱r yi̱n yɛ dhar bɛɛl. Cakɛ ben ga̱c lɔ̱ŋ kɛ thi̱n gua̱a̱mɔn kɛ nhial tuth. Ma ca tuac. Aya, network nɛ tuar ba badalin. Gui̱i̱r. Jiök nyal dhol kä jɛ te wi̱c kɛ luɔt tuuri mɔ. Ala network ciɛ mari jiɛk alɔŋ ciɛ a jɛn i̱ go̱o̱rɛ ciɛ mari. Jɛn i̱ go̱o̱rɛ kɔn gaat Nuɛri diaal kɔn go̱o̱r kɔn i̱ puɔth kä gua̱ndan ɛmɔni. Yini raan go̱o̱r i̱ ɣöö ci rial wi̱c cɛ bi pa̱k. Kɛ ɣöö ŋän cɛ rɔ yur i̱ ŋuan i̱ go̱o̱r ni kɛ go̱o̱r ni yio̱w wäl kärɔ̱. Yio̱w wäl kä män Nuɛri diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni kɛɛliw. Yio̱w wäl kä wuni Nuɛri diaal. Yio̱w wäl kä gaat Nuɛri diaal kä kɔn la ka̱m gua̱ndan. Mëë muac jɛ baba mëë jɛ Facebook cɛ lɔcdɛ cɛ jakä tɛth. Kɛ kɛ tëëkɛ riet mi gɔaa mi cɛ lar ɛ gua̱ndan. Cieŋädan ɛ a kɛ wi̱diɛɛr cɛ wee wi̱diɛɛr cɛ luny jɔk. Cɛ muac kɛ ŋäc kɔn ɛ kɛn gua̱n kɔn ŋɛny di̱t ɛ te wun Nuɛrɛ. Raan muac ɛ bi lɔcdɛ thɔk. Kɛ ŋäc ɛmɛ dan ka̱n kä kɔn joc ja̱a̱ŋ kɛnɛ joc ni ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɛn ɛmɛ dan ka̱n kä kɔn pɛc la kɛnɛ pɛc ni na. Cuɛ muac ɛ gua̱ndan. Ɛ jɛn ɛ gör ɣöö banɛ bɛ nɛn ciɛ marɛ. Kɔn Nuɛri diaal. Lat ɛmɛ lat mi lät kɔn i̱ jɛ kɔn diaal raan a cɛ guic ɛn ɣöö imɛ ca wä lo̱ŋ ɛma ma mual diaal ɛ ta̱a̱ jɔc cin ɛ duŋdan kɔn diaal. Mi ji̱n gat Nuɛri ɛ duŋdu. Guil guur. Nɛmɔ cäŋ kɛl bi kuäär malä jɛ wä cɔl i̱ kɛ wä ca wä tim bi kuäär malä ɛ cuɔr a la ciaŋ cuŋni. Bɛ cuɔr i̱ la ciaŋ cuŋni kam lu yɛn i̱ guur. Kɛ min gua̱a̱ ci lät kä ji̱. Ɛn a liak a tɛk Kuɔthdan. Ni da̱ŋ rɛw ti bi ŋän a bä ni ciaŋ. Ram mi kän tɛn a yuɔr piny. Bɛ ŋa̱c i̱ ɣöö man nya bo̱r jiök ja ruacni. Kɛ kui̱ gua̱n. Kui̱ gua̱ndan kɔn diaal. Yɛn raan göörä tɛnɛ. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni a tekɛ liaŋni ciaŋ. Ɛ jɛn i̱ göörä ɣöö bi kɔn bi latdɛ mi cär kɛn mɛni. Bä kɔn ben jiɔni gua̱ndan i̱ ci lɔcda tɛɛth. Bä kɔn ben jiɔni gua̱ndan i̱ can tɛn i̱ kɔn i̱ can i̱ kɛ duec. Gua̱ndan kɛ cuɔ jɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth. Kɛn i̱ göörä banɛ bä lat. Gua̱a̱ jiɛk i̱ gua̱ndan thi̱n ciɛ ma̱a̱ri cɛ rɔ wä ni piny ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ jɛk. Ala dɔ̱ŋ banɛ lɛ jek kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Ala wee tɛ cä wee göörä jɛ tɛ cä ni jek cä la wee jek ni babadan ɛ cak din mɛtdan. Dit a cɛ li. Di la wan na cär bɛ waŋ kɛ lɛny de kä cam dɔw dɔran. Kɛ lɛny cam dɔw dɔran. A wun kɛ sam kɛ mac tɛ yar bɛ däŋ mɛ cieŋ cu mal kɛ lɛny cam dɔw dɔran. Kuanɛ gɔɔydɛ lɛ nɛn. Ɣöö ŋuɔ̱t nɛ kɔn ŋuɔ̱t kɛn kɛ mi ŋäc kɛn kumɛ dan ɛ dan kä ca kui̱c ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ dee jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ ni kä gua̱ndan ɛ dui̱t yiec in dan ɛ ci kɔn nɛn cieŋ ɛ kä media kɔn diaal. Nɛy dee käm kumɛ nɛmɛ raar. Ca kui̱nikɛ cieŋ ŋi̱c ca cak ŋi̱c nikɛ. I̱ ɣöö ɣän ŋuni kiɛ kɛ ɣöö kɛ ŋuni thilɛ jɛ ca cak ŋi̱c nikɛ. Duŋni ɣöö Kuɔth Nhial ɛ yɛ yopɛ. Bi gua̱a̱th yiëk ben kä Kuoth cuŋni ci nɛy bi pa̱r wi̱i̱c. Ci nɛy bi pa̱r wi̱i̱c kɛ gɔɔy Kuɔth. Bi nɛ ŋa̱c in ɣöö gua̱n kɔ ka thi̱n. Bi nɛ ŋa̱c in ɣöö kumɛ nɛmɛ kɛn in nɛy tëë kɔn tëë kämɛ raar. Ɛ la dhɔ̱ɔ̱dan in ɣöö kac raar kä nyanyɛ wanɛ tok in ɣöö i̱ tëë kɔn i̱ ciɛ tuŋ nɛy thi̱n i̱ te ciɛ kul ben jek tɔ̱ tämɛ bi kum ben cam. Ɛn a liak a te Kuɔth Nhial nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Bi video dee bɛ cu gäk ku kɔn support ni gua̱ndan. Thilɛ mi lat ɛ gölä mi ji̱ ram mi cia mec dee yɔ. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ti bi̱th ɛ ben rɔ mal ɛ ciöt ji̱thɛ. Ci lɔc tɛth ɛ nendu. Gaat kä tin gɔw ku kɔn support ni gua̱ndan ɛ pay kɔn ɛ nɛnɛni. Göörä tɛth ni kun yɛn nyiäkä diaal in gɔw. Kä ma wac ɣam bä mi ram mi rɔ dhɔrɛ kɛ wac ɣam mi ti kɛ nyiŋ yɛn tiani kɛn nya bo̱r jiök ni mama mual diaal. Go̱rɛ yio̱o̱k rɛw ni kä kɛ kɛn nyiŋ ti ka̱m kɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn. Ɛn a liak tëë Kuoth cuŋni Nuɛɛrä kä tin gɔw. Banɛ video banɛ cu gäk ku kɔn support ni gua̱ndan. Cäŋ la rɔ dual luɔcɛ kɛ video ni da̱ŋ wäl jɛn ɣöö go̱rɛ nyin gua̱ndan kɔrɔ duan gaatkä. Duel in da̱a̱n ci kɔn ɛ nɛn. Gua̱a̱th nyuur thi̱n piny. Yanɛ mi bɛ wä cam. Banɛ cu rial kɛn kuäär raan kuɛ puɔth rɔɔdɛ. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔk i̱ Yecu do̱ran. Duŋdan gak lɛ lo̱k. Kuoth kɔn kä luäk ɛ video bik rɔ delete. Bia kɛ mal. Ala video dan cɛ lo̱k kä gak jɛ Kuoth Nhial kɔn kä puɔth ɣä. Dee guan mi cɛ rɔɔdɛ lɛl cɛ rɔ cuɔth. Ni ŋuandɔ ka dɔ̱ŋ dee ni dee wä jek. Kɛ buɔ̱mdu wä jɛ wa ji̱n ber kä kä kɔ. Cɛlɛ lɛŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n käm ni ɣäl-lɔŋdu. I̱ bɛ tɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛɛr ko̱r cɛytan. Cɛ muɔɔr wun, cɛ muɔɔr wun cɛ däk. Ciɛ mari kuäär mari jɛ Kuoth Nuäärä kä tin gɔm nhɔk jɛ kɛ ciöt do̱ra. Ɛ Kuoth Nhial kɛ kɛɛl kɛ yɛ wec Nuäärä mɛn gɔaa. I̱ cɛ ruacdɛ ruacdu mi rɛl ŋɔ̱ɔ̱cdɛ rɔ.